Lo crupatas a me lo reinar. Din la cura dei pati su una branca d'euse e un crupatas era d'escamborlon. Dins un bet tenia un bon tros de fromatge e capon lo sarava. Ara montavie prelissou per se lo crompar, vo lo sou proi pa dire, ma i se cas segur es que lo tortillava. Tot en un co, va qui pa qu'un reinar sa camp e li ven. Hola, mestre crupatas, salie que vous maridas? Vezi qu'avez me lo couretge a me li braia giusta. Oh, vous me cas pas a me l'idée. Aqueu discours li vengue ben a l'orgullós volatil e per lo co n'en podie plus de se creire tan beu. Aquí dessus, l'autre capon d'animau comprengué que la faille marchava e per estre segur de remplir sa mission, li digue mai. Degun se podria creire que si es pas lo plus beu dei novi. Mai pa men, faudrie que pos que siam vos ausi cantar per estre segur qu'an es esposa una reina. Aquí, aquel emplastre d'au seu, se gonflava li pluma e se pensava, a vo, li vou favei e se canti pa ben eu. E sau volant su sis arpiant tant que podie, e estirant lo cuei com per agantar la luna, aqueu collon d'urbe ben gran sombe per mandar sa bramadissa. Ma isucament, havia pas pensat que même lo fromatge responde a la lei de la gravitat, e dauco se descargué d'aqueu tan bon repas que se n'en regalava l'avança. Comprengué mai un pou tard que venié de se faille pessugar. D'au même temps, lo reinar agante lo fromatge a la volada, que lo volie pas leissa barular din la pausa, e avant de s'esbignar, prengué pas men lo temps de faille la leçon a son malheureux collega, e ensin li fagué, pauvre crupatas, a compta de veuil, avisate de plus jamais te fisa a nun que te lisque la plume din lo bombiai en te faguen de riseta. Per aquella leçon de la vida, t'ei pas pre ben cher, bor que me siu just pagan agantant un fromatge. E mai d'accord, com au fons ou pa mari, te prometi de ben pensar a tu en lo mastegam.